Hejamara Gramin Bank Branch kubun thaio twlangjakna naimani no kitingwi srangsalo bank office nok tala khapre rwlaikha Yasrai amchaini lukurok. Bisi sini swkango Yasrai bazaro Hejamara Gramin Bank ni branch khulokjakmani. Phiyaba aphuru o khoroknwi staff tongmani tabuk khe tongo khoroksa staff. Aboni bagwi nangmani jorao rang uthogwi manya Yasrai amchaini tongkosong lukurok. Abo hai jorano kubun thaio sewi twlangjaknani naiwi tongkha Yasrai amchaini Hejamara Gramin Bank ni branch. A koktwma amchaini chakra chakrajwk songni khunjuo sogwikha hwnkhe no srangsalo bank office nok tala khapre rwlaikha Yasrai amchaini lukurok. Kokhai hai se puila no chini media person belai hambai ma rwo. Chwng Yasrai bazar ni wngwi chwng kaisa chwng tini chini Yasrai bank je Hejamara branch ni phaimani chwng abono chwng tini tala rwnani badhota ma wngkha. Tamni hwnkhe tala rwnani nangkha hwnkhe kaisa chini oro 2017 o chwng aphuru bank phaina hinwi borokno chwng jaga rwkha. Jaga rwui borokno chwng prai 7 bosor chini oro tonikha. Tonimani yagulo chwng borokno bank rok khoksa puisa rang nahayaui chwng bank no tonikha. Tonimani yagulo hwnkhe tabuk borok tamo khaikha single officer rohorwi chini o Yasrai bazar ni bank no kuno ekta lenden khlai maya khe borok chwngno toni rikha. Hwnkhe aboni bagwi chwng jonogon rok naikha je chini bank hwnkhe chwng kagoj potro joma rwnani bagwi simiya, chwng bank hwnkhe rang ni se chini dorkar. Rang chwng lenden khai maya khe abo bank ya, karon bank hwnkhe rang se. Aboni bagwi chwng naio, bank o officer khoroknwi haiya wngthun, tai chwngno lenden khlainani bagwi borok borok phaiwi manani wngthun. Tamni bagwi no tini oro tala rwlaikha? Chwngno bank uthok twlang thangnani hinwi chwng bwrwichwk bura bo tongo, himaya bo tongo. Hwnkhe uthok se twlang thangnai hwnkhe chwng oro subida bisi kwrwi kha hwnkhe chwng aboni bagwi tala rimo. Buphuru simi wngmani abo? Abo ang khe khwnamani tini simi no. Ang kaisa hwnkhe ang tang joma ri phaina phaimani. Hwnkhe uthok se twlangna bo hwnkhe chwng bank o tala rikha. Abo wng manglak je phano. Rang rok, rang rok rijak ya tong tini rok kuno payment no khaijak tong? Tini kuno payment riya. Kagoj no joma narwkya. Hwnkhe o bwrwichwk bura rokno 6-7 bosor o thangwi tai kaisa uthogwi twlang thangwi, uthogwi twlang thangkha chini upai bumtai joto elakani. Upai bumtai wngnai. Abo hai kheno Hejamara Gramin Bank Branch o bank office no seyawi kubun staff rohorjaknani sanmung tisalaikha borok. Chwng to oro Gramin Bank bwrwichwk bura oro jotono samung aro Hejamara thangmaya. Aboni bagwi chwng gari bhara bo thang phai 200 rok nang thango. Oro sujog subida hinwi chwng oro bank mankha onek chajakha tabuk. O bank se ayang twlangna hwnkhe chwng tam khainai. Chwng aboni bagwi o bank oro tongthung hwnwi chwng sanlaio. Hejamarani simi Animesh ni kokthum, Chini Khorang.